Kardom. Neli Jetan Phangcho Jyoti Presence YouTube achatai along pen puthot labangso video kaselam pen puthot neli YouTube achatai along rat athengno kevanthu labangso video neli kaselam pon alamthe aputhak abang ke lapulo. Angtong Ingti atum song kimi amahang pathekpo. Si athepi kapangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesom abang keponlongpo. Dak jasemet pet abangke APHLC pen neliphan abangke nangterek kitlo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun akatora ke atum an arpu anghoi chohangdunbom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen papadun nangkeman abangke aning kethe ateng kalidet pu lason kamatha atum an abangke labangso convention along chetongdunpo. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang biar longri apharman kachesong ingtangkring pen karjap, alanglitum klem rap rap experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abangke non pen tame ahirjume abang nangpidun tang dolo, lapen halabangso sitame nangchetongdunji aphan kachesik do. Lapen ASDC jasemet pet socialist aru akehai Sarsing Engleng kejapon halabangso ASDC along kedo-an, alangli pen chenglok kedo-an atum sitame labangso a-convention along abangke nangchetongdunpo. Ke non pini ladak pherangke amei kepha abangke jasemet pet abangke rat aphan kachini, lapen rat aphan kapachini. Angtong Ingti pulo je APHLC along asoi kelongdunde, kam arpu kelongdunde atum an tame nelitum along vang-etpo lapen nelitum pen kam klemrappetpo, labangso asong kimi amahang kepathek along kam cherappo pusi alangli pulo. Ta neli labangso achatai along pen neli kipuji abangke lapulo. Kedamtang laso J I Kathar amahang kepathek mate kapinchong asong APHLC kedo along alangli spokesperson chotsi alangli ning samsedet pen apot lapen alangli president arpu aning kehang-e pen apotsi alangli labangso APHLC asong along koson pensi kethakdakji lapen amethang party kaselamji aphan alangli kaiketa kemang pen labangso arpu kethe aning kehang pen ajoksi alangli ning chepasiksaklo. Alangli panolo. Lapen J I Kathar IAS retire tang alangli APHLC a-president aphan alangli kaiketa me J I Kathar aphan alangli ning ingsamsedetlo. Laso aputhak ke pini klangdaklo, alanglitum non song kimi amahang kepathekji atum an abangke alanglitum khei apharman le karjapji ta kali, lapen Karbi atum akar-i le kepapleng pithekji ta kali, lapen alanglitum keche kebe atum aphan ladak Karbi Anglong pen kiplung thekji atum ta kali, lapen aron kaselamra, separate voter list selamra keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji atum ta kali. Klardak alam kethanponji abangke ilitum chinidaklo, arpu ajoine si alangtum ke party APHLC asong pen kachethakdun chot. Pen alangtum ke Karbi Anglong apharman mate rat apharman alangtum ke non labangso political party akimi, regional party kaselam kali. Alangtum arpu ajoine party cheselam pen ajok alangtum party puthot along kaprek along setame ale kachi-enji aphan. Lapen alangtum party kachejor ador kachepadoji aphan. Lasi Karbi Anglong arat atum an chini-iktha. Alangtum non ningjedaklo je APHLC along arpu kelongdunde, kam keklem asoi kelongdunde atum ansi non chingrumpo pulo. Tangte alangtum arpu ajoine chotsi alangtum song kimi amahang pathekpo ma? Tangte arpu ajoine chot pulotangte alangtum arpu jongsi kachebak pachetang un-e pute alangtum chipri thuphunji ma? Lasi arpu ajoine lok pensi alangtum, ilitum asap vet a-Karbi, masap sap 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 song kimi amahang kepathek adaji ke itum akenang amatsi avelo. Lapen pleng un-e ilitum Karbi atum akemang abang ke. Lapen chun-elo ilitum Article 244A tame implement thekthelo. Lapen Sixth Schedule, paragraph 2 sub paragraph 7 aron ateng mate paragraph 20 ateng along pen tame itum labangso aron pen ajok atum council kaselam lelang aron an tame selam thekthelo, aron chepinchong thekthelo lake. Keche kebe atum aphan ta plung thekthelo lake. Ahok alam abang ke. Lake anuttin tame arpu si akar-i chot pulotangte kopi ale dolo? Arpu aphan chot pulotangte kopisi ilitum rat atum kachepadukdun nangpo? Arpu ajoine song kimi amahang pathekpo, arpu kethe longpo, alangli monit chepadopo, lason lok kedamtang anta. Lasi non Angtong Ingti atum sitame non song kimi amahang kepathek ke lake arpu ajoine chot. Lapen isi alam abang ke pulo je non Angtong Ingti along kedo atum an abang lake gundagiri atum saide. Kedamtang Sar J I Kathar APHLC a-president aphan alangli amek jongsit jongsi kangchek abang nanglitum langtha, alangli henlo J I Kathar aphan aman avepin pen alangli IAS retire tang, alangli rong thangta kalidet abang J I Kathar aphan kangchek abang lahenlo. Lake amek jongsit jongsit pen kangchek, alangliphan kapatherak lahenlo. Lapen adunthu ako inut nangpaklangthupo. Labangso photo langtha, alangli henlo J I Kathar athengno, J I Kathar aphan kangchek, alangli tibur keteng lapen pahlangno dak, J I Kathar athengno tibur keteng si paphukrai an abang lahenlo. Lasi non lahai atum henlo Angtong Ingti atum along kedodunji atumlo. Pen dolang mo aphi nanglitum aphan paklangbompo. Lasi kedamtang an tame Angtong Ingti je alangli kachepinchong a-group lake Tuliram Ronghang le kedamtang ke kachesong atum aphan kangchek, kether, phatek kebeng, areng kepaso, ahem damplut pen kidnap pon, lason thotsi non Angtong Ingti along kedo atum an tame gundagiri saide. Tangte latum henlo ma, la-an kasedeng atum, la-an man kipithekthe atumsi non khei apharman karjapji atumlo ma? Nanglitum mathatha, chini-iktha, alanglitum non song kimi amahang kepathek atum an, alangtum rat aphan kam keklem pithekji lapen rat atum akar-i, Karbi atum apharman kachesong pira, alon kipijotji lapen ilitum Karbi atum akemang kepachun thekji atum kali. Lake klardak alamlo, neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nanglitum aphan pachinilo. Lapen isi alam ako dak paklangponthuji lake, kedamtang Elwin Teron, alangli BJP along advisor. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council along advisor arpu si enlo. Elwin Teron. Alangli BJP pen che-o tanglo pusi alangli social media along alangli chepaklanglo. Seta rat atum manghuri lake neli Duarbagori APHLC Jiten Phangcho ahin pensi pachiniponlo. Lake indirect pen keklem abang ke lake non Angtong Ingti atum alongsi dopo. Lake Tuliram Ronghang si lake ketoi. Lapen labangso asong non Angtong Ingti atum amahang kepathek ke lake BJP a-agent. Lapen lake BJP aro. Lapen lake Karbi atum akachesong akemang kepachunche kepaplengpleji atum asong lake. Lake 100% nanglitum aphan pachinilo, lake BJP pensi lake ruling lo lake. Lapen BJP pensi ajat ason ta sponsor po. Lake ilitum Karbi atum akemang akachesong kaike ta keparemverji. Lapen kaike tame kapachingthur-un-edetji. Keche kebe atum Karbi akhei aphan nangkapadongthipji. Laso akemang atum chot lake. Pen ason keklem atum chot. Pini jongsi Karbi atum jongsi regional party APHLC jongsi kehailo pulote, keche kebe atum aphan voter list pen ingthan-etpo. PGR VGR along le eviction po. Lapen separate voter list selampo. Laso kepapleng longleji aphansi latum aphan ke lake BJP atumsi lake ketoi lapen BJP atumsi keklem. Lasi Elwin Teron kedamtang BJP along pen suntanglo puke lake rat atum kroi nangne lapen lake nanglitum chehok nangne. Lapen tin nangne lake BJP along kalilo pu abangke. Lake 100% lake BJP amonit lake Tuliram Ronghang si nangketoi. Lapen Tuliram Ronghang si abidi kipi lapen alangtum la Elwin Teron tame non Angtong Engti atum alongsi lake dodunpo lapen alanglitum halo keklem atumlo. Lake APHLC aphan keparemji lapen regional party pu amen en pensi latum ke Karbi atum aphan keparemverji aphansi lake BJP atum avinglo lake. Klardak alamlo. Lasi kedamtang tame nelitum ke je APHLC IT cell ahin pen ke rat aphan awareness pilo, nangpachinilo nelitum ahin pen je Angtong Engti atum ke lake song kimi amahang pathekpo. Lake kedamtang pen tame nelitum APHLC IT cell ahin pen rat aphan pachinibomlo. Bonta penang an atum nelitum APHLC IT cell ahin pen rat aphan awareness kipipon mate kepachini mek alam bisas vangve, kroi vangve. Je inut Angtong Engti ke inut khei aphan kachepaduk abang apot, khei aphan kapanohok abang aning hanghe, lapen Karbi arat aphan kapamanghu atovar aphan japonpe pusi penang an atum ke social media achatai along, Facebook along mate lamthe pen tame nangvoidunlo lapen jongjong rong arlo tame chethanlo. Angtong Engti aphan sorsa rong pusi penang an atum ke pasimulo. Setame non abang ke ahok ahaklo je non nangkeleji August niphai 10 arni ke alanglitum song kimi amahang pathekpo. Regional political party. Lasi neli dak Duarbagori APHLC IT cell neli Jiten Phangcho ahin pen labangso achatai along pen constituency 26 kedo a-Karbi APHLC aphan kekroi lapen aning kangsam lapen pini anta kethirthip pen kedo atum lapen rat atum aphan ta kepachini abang lalo. Ilitum Karbi akhei jongsi virtungte lapen ilitum jongsi ahokpet pen arjap thip nangji pulo tangte, ilitum bang nangkejapon tap anat abang ke itum ke dundedet nangji. Lapen bang nangkepinkhat alam abang ke ilitum ke menmen kroitaptedet nangji. Ajat alam akam setame lapen ajat ason le nangcheparjan setame, aphrangsi abang ke itum aning arlo kamathadam itum aning, ilitum aning kamathadam aklong chepale pame pame nangji non abang ke. Lapen itum bang nangkethan nangkapaklang alam kangsai kangchapdunji aphan kamatha ining aklong pen parsik pame pame nangji. Lapen ajat alam le nangpaklang setame, nangcheparjan setame, memen ahok abang tin nangne, munthi pame pame nangji. Inghongdun nangji. Lapen munthidun nangji. Lasi non tame ilitum kedamtang an tame ilitum kachesong amen pen pupo, hemprek amen pen pupo, aphi te rat aphan pachobaidet titi. Aphi lo pulote party cheselampo, party thelo pulote chejordet titi. Apotsi neli bangso achatai along pen kipu abang ke, non abang ke kachesong amen pen le song amahang pathek tame, Hemprek amen pen le song amahang pathek tame. PGR VGR alongle kaviksonji aphan le itum chesong nang pu le amen pen le party nangseng tame. Ajat a-party nangseng tame. Lake ilitum menmen abang ke itum ke kroitongtedet nangji lapen itum laso party along chepa-okduntongtedet nangji. Lapu kali pulote itum Karbi hiyan si sop Gorahi along ingki-ok karnu ason thaksi itum ke nangpinchong-etpo. La thekhoi thekhai a-leader atum amethang ale aphan klem ongchotlo. Lasi rat atum pini labangso achatai along pen kepachini abang lapulo, nanglitum munthi parsik pame pame tha. APHLC ta Hemprek kehang asong lo, haidet pulote. Kedamtang itum APHLC IT cell ahin pen kepachinitang, kepaklangtang alam pini nangchunlo. Nangplenglo je Angtong Ingti atum mo arnisi ke APHLC kepaphukji lapen APHLC asong pen katsi song kimi amahang pathekji pu kedamtang an kethantang alam non kachekok keplengthu aputhaksi neli labangso video puthot rat aphan ako pachinithulo. Lapen Angtong Ingti atum non song amahang kepathekji pu ko-ansi non song kimi amahang kepathek pen ko-ansi Karbi atum aphan akerap doji. Laso aputhak nanglitum comment pitha. Neli chatai along pen nangpachinitha. Lapen neli labangso a-video kaselam jongsi nanglitum ahok alam do pulo tangte, lapen kachinidam keklardam alam do pulote latum comment pen neliphan nangpachinitha. Lapen labangso video nanglitum share tha. Lapen kelang milang pute laso video nanglitum tingnini pen pen subscribe tha. Lasi neli lamthe la-ansi rip-ik chekpo. Kardom.